This matter wey we carry come today, the matter don choke, e don get the way e be, because many people just dey talk say, I no go fit adopt again, I no go fit do this, I no go fit do that. So I wan even ask this question. To carry person pikin wey no be your pikin, maybe from orphanage, abi from street, abi from one place or the other, shey na better thing, abi no be better thing? We come carry three question enter street. We say, wetin be the another means wey you fit use take get pikin wey be say you no fit born your own? Wetin be the another means? My country people, na amebo o'clock with Vini Oxygen. Na I say make me carry this ogbonge matter come meet una. Make una sef for fit shook mouth for the matter, make we for carry this matter go permanent site. Many people don shook mouth for the tori, they don talk their own matter, they don talk how e dey be there for body. Some people talk say, ah, say they go fit adopt. Another person talk say, ah, say me no go fit try am. I no go fit try am. Say I go carry pikin wey no be me born am. Say I go come carry the pikin put for house, make e dey do wetin? Make I dey feed am for this Tinubu regime? No fit possible. Now I say, okay o, no problem. Make una sef send us voice note, take shook mouth for the matter, make we know wetin una sef get to yarn for this story. Responsibility. But say God give me. Yes, it's not a bad thing for people wey never born. Okay. They want adopt. Okay. Na better thing. Okay. So it depends o. If I no get money, okay, and I don born my own, I fit no adopt because na extra responsibility. But say God give me the grace and the power to adopt, why not? Okay. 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 You need to get money. Yeah. You need to get money to do IVF. Go need to get money o. Go need to hold back. You need to try maybe all this, wetin dem dey call am? Na IVF sha. Na IVF, medical something, all those people. Okay, the thing be say, for this our country of a Nigeria, I don't know of una wey dey abroad, like other continents, not Africa places. Boya you are in the US, you are in the UK, where there is too much money for you. In Nigeria, yeah, once you get two children, that's enough for you. You come say you wan come adopt, except it's the calling of God over your life. But if no be calling, ah, it's a difficult They fit do adoption for the woman to gain respect and maybe pressure from the families, okay, from the husband family. So adoption. Adoption. Yes, if I get my own, I fit adopt. Maybe that pikin need help, so I fit adopt pikin. Okay, okay. That one too. Na by surrogate. Surrogate. For person to get pikin. Pikin. Ah, this person, e go school. Another medium or mode to take get pikin for people that wey never get pikin, na wetin dem dey call surrogacy. Ah, that is the way. All these big, big medical terminology is not for me. But let me try it. That means pé somebody, like, for example, now, if na the woman get the problem, or even if na the man, anybody, they go just find another person, either a woman or a man. They will find the two, both of them, anyone. You go take the egg from the woman, come take the sperm from the man, they go come join am together, fertilize am for inside incubator, all those things, they go do all their work. So as they see say the thing don dey, you know, do, they go come take that thing, put for another woman belle wey go carry that pikin for 9 months, come born am for una. Na her work be that. You just pay am, that's all. Na her work. You no get any legal right, you no get anything to your pikin. Na you get the pikin because na your egg, na your husband sperm. Shey you dey understand? So that na another means to take get pikin. That is if you no wan adopt. Another one you fit do na that IVF wey be say they go do am directly inside your own body. They go try fertilize the egg dem for inside your own body. Now, for people there wey dey outside, wey dey always follow for this show, wey dey know one or two things about medical things, wey be say they get issue with giving birth, either they get infertility, primary or secondary. That means to say, you born one pikin, to get the second pikin come hard you. You don dey 3 years, 5 years, 10 years, you no fit born second pikin, or you no even get pikin at all. That one na another type of wetin? Infertility. So If you no wan go for adoption, another means dey wey you fit go for. That is, it's either you go for IVF or you go for surrogacy. Na wetin this person sef dey try wetin? Dey try explain. Na better thing o for me o to adopt o. Na better thing. Because for example, na say person marry, for my own o, say person, my man, no use myself as example. You marry, you no born pikin. Yeah. Your husband family come dey disturb you, come dey call you barren, dey call you all sorts of names, and you no get any option than to go adopt. Na be my own. Straight, straight. For me, I fit adopt another pikin o, even though say I don born. Yes. Because for example now, as I don born now, I see another pikin outside dey suffer, no food to eat, dey struggle. I go carry that pikin, put am for my house as my own, adopt am like my own child. Which woman dey talk my mind? The other means to get children be say, if you and your husband don dey in agreement, okay, una go pay another girl money. Thank you. Na the girl go come get belle. Your husband go come sleep with the girl. Ah. So the girl go come get belle for your husband. If you get belle for your husband, una go talk the price wey una go pay the girl if him born. So if him born the pikin, una go pay am. Una go write agreement, sign paper, everything. Hold it there, hold it there, hold it there, hold it there, hold it there. So, no, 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 calm down. Ká ní pé, I'm in shock. Okay, so as now, make we use person, him no get pikin. So, him come, wetin happen for history no go repeat itself. Na wetin do Abraham with Sarah. Wey Sarah say, "As I cannot born, let's use surrogacy for Hagar." So, let's not go there. Medical have make everything easier now. You know say so that e no go be like say the man dey cheat on you. That girl wey una wan make him sleep with, una fit still carry am go hospital, they go just comot him sperm, na injection, pew, pew, shook am for the girl, pew, pew. So that e no go after you come say, "Ah, you cheat on me." Abeg o, abeg, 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 I no dey, I no dey, no be that talk o. So the best thing is to use the medical means. No go say na pay person to sleep with person, abeg. So that you no go dey get mental problem say your husband don sleep with another person. Adoption for pikin, person wey no fit born pikin na better thing. Instead when you go go dey carry different different girls when your wife dey, make they adopt, train the child, at least from that baby. Yes. The child no go know who born am, they go know na her parents or his parents. So e dey okay. To me o, I no see anything wrong in that one. Thank you. Nothing wrong in am. If I don born my own, I no go fit adopt o, because straight the love no go too dey there. Yeah. There is nothing like your own blood. Nothing. But na when you never born at all at all, na you go fit adopt, get that love for that child. Na truth. Okay, okay, so some people dey say, even if say they get their own pikin, they fit adopt. Deep down for your mind, we are all human beings. You go fit love that person wey you adopt, wey no be your own pikin, like your own pikin. More you say na only one cup of garri dey house. You go fit leave your own pikin, give that other pikin make e drink, and your own pikin dey hungry. We be human being o, we be human being. No put sentiment for this matter. No even try use paint rub this matter. You go fit try am, you go fit do am. So before you dey even go for adoption, dey think say this person wey you dey adopt now, no be your own blood, but because you dey adopt am, you wan take am into your family. That means the person go dey for una family picture. The person go dey for una will. The person go dey go the same school wey una pikin dey go. No be say you put your pikin for private school, you carry am go government school wey dey reach 15,000 for inside class. So no go adopt pikin wey you no fit train, wey you no fit take care of. No go adopt pikin based on say as the thing dey hungry you, you dey find pikin. When God come later bless you, come get your own, you come dey treat that person like house girl or house boy. You dey understand? So you gats to know wetin you dey do when it comes to adoption, because anything wey you do that pikin, God go hold you responsible, because he no send you, no beg you make you adopt person. Na you from your own mind say you wan adopt the person. You dey understand? Adoption is very good. Like, it's very good. Okay. It's very good. It is so. Yeah, there's nothing bad in adopting a kid. Single thing not bad. There's nothing bad in that. I no see anything wey bad. Because I see it as a means of helping. Yes, of helping. True. If you see a kid maybe in front of your house, will you throw the kid away? You no go throway am na. You will take it. You no go throway am. You adopt it. Yes. No throway am. So there's nothing bad in adopting. Nothing. There's nothing bad in it. My people, my country people, thank you, thank you. Nah, this adoption matter don cause wahala, don cause kasala for different families. No be lie, no be lie. Everybody just dey vex, everybody just dey rake on top adoption matter. No be lie. Some people don leave their husbands, some people don leave their wives, some people don leave families. Families don cut because of this adoption matter. They don break. You get? You know say the way wey some people dey see adoption matter, like na say, okay o, as they don adopt now, they come believe say, toh, maybe they no go come born pikin again. Thank you. Or they come born pikin, come be like say na swear. They don adopt, they come dey do senior for their own pikin. So some people no dey gree adopt, even if they dey get infertility issue. Chai. But for me, sha, me, I no see any issues with adoption. Single issue no dey. So long as say, okay o, toh, baby never come, me, I no see say they get problem. That's for my own area, my own side. Exactly. I no see say they get issues to dey adopt pikin. Even if you get your pikin sef, you fit even still adopt pikin. It's very possible dey help other people. No be only the pikin, no be pikin wey person born, no be the only one wey born na im be their pikin. Thank you. Person for wey you see say dey suffer. Thank you. You say, okay, make I need help in life, fit adopt am. Yes, very possible. So that you go give am better life, good life. Yes. So me personally, no really see anything wey wrong with adoption. Nothing. I no see am. Na how some persons dey take see the adoption matter. And okay o, toh, if you no born, if you never born pikin, wey be say, okay, you no wan do adopt, you no wan adopt pikin, you get other means now. Means dey o. Surrogacy dey. E dey. Other means dey. You just carry yourself go hospital, go meet doctor. Okay, see na Na your money kill am. Don reach 2 years now pass, I never see pikin born. Na your money do am. The ways wey you fit follow, the various ways wey you fit get pikin. So me, I no think say, okay o, adoption o, na bad thing. No be bad thing. Adoption no be bad thing. Na only our mindset and how we see am. Abeg, no be bad thing, joor. No be bad thing. Mo talk truth. That wey concern adoption of pikin. Okay. Wetin dey marvel me be say, parents or abi some parents wey adopt pikin, make dem dey sit down small think. Say for the normal pikin wey people dey born, some of these pikin dey come mad. Ah. Some of these pikin dey come sick, like dem dey come. Na true sha, things dey shele, things dey happen. Things dey occur. These parents dem, dem bin suffer born this pikin. Dem suffer. Dem go do everything. Dem suffer. To make sure say dem safeguard the life of their pikin. Na true. And the key thing be say, if you wan adopt pikin now, you go fit. If the pikin come become mad, you go fit. Na that madness na im weak me. You go fit suffer to make sure say that you go fit take care of that pikin like your own. Na the question. Or abi if the pikin come sick, you go fit. How you go do? Na matter like this we suppose think before we adopt pikin. You see this thing wey this guy dey talk na confirmento thing, because things go happen like your normal pikin. You sef, you know the way you dey take carry your pikin. The pikin dey sick, you no mind to go hospital around 1 a.m. for night because say your pikin dey sick, because something dey do your pikin. Some women dey run comot for house naked, say dem no know say dem wear cloth because their pikin faint. You fit try am for pikin wey you adopt? No, make we talk gospel truth. You fit give that same love, that same amount of love? Because before you dey think of adoption, you need to think of different different things. You need to think of different different things. Pikin now wey you get now, if e grow now, turn to hooligan, turn to agbero, you know, dey share everybody, dey drink, dey smoke, you go dey go church to church dey pray for am. If na the pikin wey you adopt, wetin you go talk? Say, after all, you no be my pikin, anything wey you like make do, get out. You fit still dey go from church to church go dey pray for that your pikin wey you adopt? You fit do am? So before you even think of adoption, try to take balance and check everything. Say, shey I no go dey partial when it comes to love? If God come even give me my own, or I get my own already, shey I no go dey partial? Maybe normal normal, your own pikin go dey ask you say, "Mommy or daddy, I need money for this one, I wan buy hair, I wan buy cream." If na your pikin, you go say, "Okay, wait, I will give you." But if na the one wey adopt, if you say, "Abeg, get out, wetin you wan use am do?" So you fit show your own pikin love? You fit show that adopted pikin sef the same love? Na wetin you dey try to do, say things fit sup, anything fit occur, mental, kolo mental fit enter. You understand? Pikin fit sick, near to kpai, you fit still stand say, "Okay o, this na the pikin wey I adopt, na my pikin. E dey bear my name. Yes, I go stand." Na wetin e dey talk. Yes, so my country people, Na Amebo O'clock be the oxygen. And the matter wey we carry come here today na about adoption. You go fit adopt pikin if you no get, or even if you get, shey you go still fit adopt pikin? And wetin be the other means wey be say you fit do to take get children if you never get children? Many people come dey shoot mouth, dey tell us say e get different means wey people dey take born if they never get pikin. For example, IVF dey, surrogacy dey, that is, the IVF, you go there, they chook you something, they carry the sperm, they fertilize the egg for inside your own body. You take make you get belle by yourself. Then the other surrogacy na be say another person go help you carry the pikin. You understand? But they go fertilize your own egg with your husband or your wife egg, you know, to take give another person to carry the pikin. Una go pay the person. So different different means don dey wey people dey fit take get children. So in case you dey watch wey be say you never get pikin in 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, even if you don get one, to get the second one come be problem. It is a medical problem wey dem fit solve. If you no wan go for adoption, you fit go for any of these means. Before we waka comot studio today, make we play one or two voice notes for those people dem wey don chook mouth for the matter. And if you dey watch, wey be say you too, you go like to dey chook mouth for inside our tori, you go like to dey send us voice note, make you send message to +234 90 220 820 69. Make you also follow us on top social media at Vinny Oxygen. You fit subscribe to our YouTube channel at Vinny Oxygen Media. And no forget o, this show na every Friday, 6 o'clock for evening for on top Facebook live stream. Okay, now make I still carry una enter WhatsApp. Go play one or two voice note, make you sef for hear wetin people yarn for inside the tori. That adoption matter. For people wey no fit born their own, no be their fault. No be their fault. Because some people dey say they no fit get belle. E dey. So, e dey. And e get some reason wey im go take go, because e go dey think somehow say, ah, as I dey like this, I no fit go, I no fit go. Best thing for him or for her, make e go adopt o. Adopt pikin. Adopt o. No, no be bad. I no fit adopt pikin no, because God don do, I don born my own now. So wetin I need adopt? God, I no fit laugh. Yes, I fit adopt pikin. Okay. Even if I get my own. Okay. No be something wey be say my mind dey close to or Okay. I say at all, at all, I no go do am. At all, okay, okay, okay. My mind dey open to am. Na true. Na true, na true. Another means, omo, I no know. Maybe they dey do all this artificial egg. Abi artificial insemination, abi wetin they dey call am. I no sure sha, I just dey talk my own. So that's the way they try to. I like people wey dey honest. Wey no be like say everybody get their own special. So that's the way they try to talk. Na wetin they call artificial inseminated husbandry. That is to say, na the opposite of female for surrogacy. That husband, maybe na the man for inside the marriage, na him get the problem. That man go bring him own sperm wey dem go use fertilize woman. You understand? Fertilize the woman. So na opposite, vice versa. So that one na means wey dem dey take wetin get pikin. Different different means don dey. No let anybody dey tell you say, hey, if you do this one, you no get faith. You know, na God na him still give all these doctors dem, all these people, na dem, na him still give them the knowledge with the wisdom. They study all those things. If e no exist, why God go put am for them? Do you understand? People go far and wide, spend millions to go read, to go research, to go study. So why you go talk say you no fit do am because of say you no support your faith, your this? No, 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 no. The only thing you go dey pray for, say, God, abeg, as I wan do am, make e work. Because some people own sef upon that, e no still dey work. You understand? Yes, so my country people, before we go waka comot, make I play the last voice note so that una go fit still hear say some people get am for mind. Some people say they go fit do am, another person say e no go fit do am. You understand? Okay, so my country people, abeg o, if una dey send us voice note, I dey beg una, make una let the voice note to loud so that we sef we go fit dey hear wetin una dey talk, because the voice note, once e low, we no go fit hear am, people no go fit hear you. That your sweet contribution wey you make, e no go fit come outside. Yes o, my country people. Na Amebo O'clock with Vinny Oxygen, and for today episode, we talk about adoption of pikin and wetin be the other means wey you fit use take get pikin. We don see IVF, we don see surrogacy, we don see different different things. So I dey beg una say for the people dem wey never get children dem, wey you dey plan, Abeg, you fit use any of this medium take get pikin. Either you go your hospital in Nigeria or in abroad, anywhere, just sha ensure say you do something about that infertility wey dey worry you. No be about to dey drink alagbo up and down, abeg. Try go hospital. Yes, so na today we go waka comot for studio by this time because our time don waka leave us. I go see una again next week Friday, same time, 6 o'clock for on top this Facebook live stream. Abeg, make you no forget to like, comment, share, follow, and also subscribe to our channel. Abeg, we no get pride. We dey beg una. And no forget to follow us for social media at Vinny Oxygen. Before una go say I no tell una goodbye, bye.